Komine ya Muyinga ni imwe mu makomine indwi agize intara ya Muyinga, igizwe n'imitumba 50, amazone ane, uducimbiri 191. Mu buraruko ihana urubibe n'igihugu ca Tanzania. Kuri uyu wa Mungu, igenekerezo rya 25 Ruhuhuma umwaka w'2024, aha mu gisagara ca Bujumbura harabaye inama y'abavuka komine baba hano i Bujumbura. Yaba icegera c'umukuru w'inama ya komine Muyinga, yaba musitanteri w'iyo komine, bose mu majambo bashikirije bagarutse ku mpamvu nyamukuru bateguye iryo huriro, ko ari ukuyaga ibijanye n'ubuzima bwa komine. Barabashikiriza ivyaranguwe mu bisata vyose bigize iterambere. Mbere umuhanuzi wa musitanteri ajejwe iterambere, ubutunzi no kwegeranya ibiharuro arabashikiriza ikiganiro ciramvuye, yerekana n'amashusho y'imigambi yaranguwe na komine Muyinga mu bisata bigize ubuzima bw'iyo komine. Twari twatunganije ibikorwa byo kubonana n'abavuka komine ya Muyinga, biri mu migenzo yacu ya misi yose, kuko mbere biri no mu itegeko dutegekwa yuko umusitanteri wa komine n'imiburiburi kabiri mu mwaka ukabonana n'abenegihugu, akabasikiriza raporo y'ivyo aba yararanguriye abo benegihugu. Twarabikoze rero i Muyinga, mugabo dusanga hariho abandi banyamuyinga batagize amahirwe yo kumva ivyo twaranguye, kugira ngo nabo nyene bumve ivyo komine yabo irimo irabarangurira, ariko kandi banatange n'intererano mu vyo komine yimirije kuzorangura mu bihe bizoza. Komine turangura ibikorwa bitari bike, ariko bikuru bikuru twababwiye ibijanye n'amavuriro ariko arubakwa, turababwira n'amashure ariko arubakwa, turanababwira mbere ndetse n'amazi arimwo arakwegwa kugira ngo abanyagihugu baronke amazi meza. Hanyuma undi mugambi mukuru twababwiye ni uw'ibiro vya komine. Honorable Amede Misago aramutswa iyo komine yarashikirije kandi abari aho imigambi ya kazoza, aranahamagarira abenegihugu b'imvuka komine kumufata mu mugongo mu guterera ivyiyumviro hamwe n'uburyo vyotuma ikomine yabo iba iya mbere mu iterambere, kukaba nkako tubiri tuvurana ubufu, kandi noneho ngo turi kumwe twese birashoboka. Mu migambi rero ya kazoza tubandanya twubaka amashuri, ariko kandi turanahimiriza n'abenegihugu kugabanya imvyaro. Twababwiye ibijanye no gukingira ibidukikije. Musitanteri ko bamutoye ko bomufasha, bomwama hafi kugira ngo bafashanye ibikorwa by'iterambere. Abitavye iyo nama barashimye cane babonye indongozi zabo ivyo zashitseko, baratanga n'ivyiyumviro bitandukanye vy'ingene uburyo bwoboneka, cane cane bwo guheraheza inyubakwa ya komine. Baranashikiriza n'ivyo bipfuza vyorangurwa ku mitumba bavako, eka mbere bariyemeza ko bagiye gushinga urubuga rwo guhurirako kugira ngo babandanye bayaga ivyo guteza imbere ikomine yabo. Musitanteri yaraboneyeho n'akaryo ko guhamagarira abenegihugu kudasesagura umwimbu, na cane cane ko bagereranije umwimbu uyu mwaka ngo wigwije gatatu bisunze umwimbu w'umwaka uheze. Mwomenya ko iyo komine y'Imuyinga ifise akabirya ko gushigikirana cane, kuko barafasha abana ba ntahonikora bahejeje amashuri yisumbuye, barabakotera inzu mu gisagara ca Bujumbura, bakanabafasha mu vyo bakenera kugira ngo bashobore kubandanya kaminuza.